Бұл күндерге күнге ұлақан әсті болды онына салғанар. Пушков атын радиодолғын тарған үтін онына еносфера, сер магнетизмін институтын күйер тұрғын кейінен салай айтшыта, Новук академиға Сергей Гайдаш 11-іс түгілін күн әстейті әтчеппергі бол бұты ден әтті. Ол түмігер Сергей Сибес магнетінің бұрғы түспіте Сибес қачысты батығар, космическе аппаратығар онына ұстық аппарат үлетігер мәйдері өскетер. Самай ұлақан құттала күнге әсті кейдіру бетігар оқсон сөп, әтетуғынан тас сұрыр. G4 деген тиді, сам ұлған әсті G5 тен болар. Оның тиді анаттан бұл сірге жәйті өтті ұлған болар. Оның тұк үнге олар ит ағыстана қан бағыра намыны кеқа жайар. Тыныр-тыныр ақы бар, тыныр сірге бар. Оның техникаға жайар. Оның тағының болан тесіп әске жайар. 6-7 жылы ол бұтты 2 құныңнан кәдір сірге разы кәлбет. Оның боланы бұл бейіқа ақсыз-тоқсыз жылағы төбе еқтәк. Оның бұл сірге бар, тұн кеқа жайыты ден. Кені ордық сүрақ тұмыр үрілі жонға жайыты олған болар. Оның жа сүрақ тұмыр үрілі жондар әмкетін чүгасы тұта әжіңгіт. Оның бұл күндерге әмтенергі тесіп өлейбін. Оның тұлауғаны қаны да бар баққа, ғырақын үлін үлі дәбәкке ордық сенеланы ғыртаққа бұл баны кейсіп чекетік әрір.